Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu mdungao ye televizio ya twaifa, ye makati yanu ngarimweleshaoni ye taarifa habari. Ye hawa yandisa uvumia ha wema harumwa lisiwa la Ngazidja, nasi ye makati yanu ngaridjoka pvwamoja na mwanadjumwa Papa Ali, ikao ngudjihundro harumwa ye wizara yaheze habari za ndani, ili uhadisi pvwadzima ne waziri waheze habari za ndani, Fakridine Mahmoud Mradabi, pvwamoja wajau na djae Ahmada Shanfi, waziri yadhwaminishiwa ye mahakama ya Komori. Hazinu yeka mwanadjumwa ngunishio ngasi pvwadzima nawe, ili Wakomori wayenshi ye namna ye hawa ivumiao ye makati yanu harumwa yentsi. Marahaba washilizi no wandzani wahe televizio ya twaifa, ngari harumwa ye wizara yaheze habari za ndani, pvwamoja ne waziri wahe mahakama djae Ahmada Shanfi, ne waziri waheze habari za ndani, ili uonesiza ye namna ze ndrongoo za waswili ye daraja iliyo, ha tangazo ikao litilwa mhono ne madhwamana wahe daula. Narimushiliye. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ye hawa ngende uvumia ndjema, walakini omtsana wa leo, tarehi 18 ya janvier 2024, wadzubu, wanazidjana ikao wabalia haina aina ya shombo, haswa shombo ya ngambao arme blanche, na wajau, ingambao cocktail molotov, wadzubia daho dzima, hama madaho yahe mawaziri wahe daula. Ye bahati ndjema yadjiri, wali yapvo ndo ukaya le daho linu ngilo na ye hifadhi ya wanu ambao groupe de sécurité, eze personnalité. Kedjakana bidi, wakati wakandza wadjipvurize uwindji wahao, sha ya masoroda wakao, mdzima harumia shombo shahe, ha bahati mbi, waparisiwa wanazidjana waili, itsongeza wadjo ndo lapitali maarufu ha Ziro. Bo, nuhambie wananyasi, nuhambie Wakomori jimla, rindjie harumwa amani ya ladhimu, riste ukaya zenyi tsaguzi zipviri. Ye commission électorale isa irongowa. Sha pvo pvabakisha ye hakimu mhuu waheze mki zinu, ikao Cour suprême. Idjo tafadhwali, wanu ikao ndo wasida wana wanu, ikao ndo wahudumu wo ze ndrongoo zinu. Uwindji wahao ngwadjidjuwao, waziye kabisa, hapvo kawe mahakama, nano ndo ikao washelehane le djunduo, ye wizara ya hifadhi, ye wizara ya intérieur, ye wizara ya mahakama, ngao dhwamana zahayo, na hamba ukaya yentsi kayina ukiri idjendelee namna yinu. Yene mana namba ukaya ze ndrongoo zinu zikaze pvahanu, na ulindilia ye hakimu wa mwiso wahe mahakama yanu, haina mndru ikao haswa ne makandida, nane maraya wanu ukaya, kama ikao ze ndrongoo kazina wasuta wazo, wastehi ye sharia sha voti, haswa ne article 90 hata article 96, ikao iyo ramba ukaya mndru ikao ngena madai yahusu namna ze tsaguzi zapvira, ya sengelee Cour suprême. Ye namna iyo, hata ridje uhondo wakati ye hakimu woyi yadjotowa ze natija za mwiso, sha ngwaona ye lafzi, ngwaona wakati, ngwaona ze nafasi, ngwaona djumwa ye mahakama yanu, ili wahundre le kibiso lao, kabla ya usindiha wana hatru, no wanashe watru, harimwa mpango wa mada yinu, ikao ze natija, ye namna zilawa, ala kulli hali, zo sikitisha, ngamnike mwanama Mahamoud Fakridine, wo mlongo, nendelee, idjoka, ze ndrongoo za technique, uhusu ndrongoo wa mada zinu. Waziri, eba ze nyambo zila yao ya ukaya naidjana woyi ha pvadingo ye dini ya inu, zina uhakikifu? Ngamfikiri ukaya ze ndrongoo zina uhakikifu, ukweli ba lapitali maarufu, Hamada Mezi John watangazadji, rumesha bahisho ye ismu yahe daula, ne raisi wahe daula no Wakomori jimla, ritekeleze wajau ye masikitifu yahatru, na le tanga lahatru, usoni mwa ze famiyi ikao ndo zahusiana no msiba unu, na ze famiyi ikao wana hao maskini, wahundra na ze ajali zinu, ikao wapvuwa tsile ze famiyi zinu maskini, tsinde midji hao, sha ndo ikao, wadjituwao, ndo wafanyao izo, habadaya, osinde wana wanu, wa hama ze ajali hama nde zinu. Ngaredjeyi iyo, ismu ya daula no Wakomori, ritekeleze masikitio yahatru, ne mwono watsanga, naomba Mwenyezi Mungu ndrongoo zinu ziye, maudu wandru hazi, wanisoredjeyi hazini, harumwa ze administration publique, neni mahala ikao wandru wafanya hazi hama nangu Moroni, kamwe wangaliya, wadja ungo no kaya, commerce zindji zibwa masihu, apvo ngasina amefu kama ndo watasi, ze hazi ngazidjo endelea, na ze wandru wa biashara, no wazindoni ngwadjo enda hazini kabwa wezi. Uhusu ila couvre-feu yazilwa, hauka emaraya wendji wahundrana nele tangazo linu, eba namnadje ne mwaona emaraya uhusu namna warengao ila piyo wa mzunguliyo kosa ya hana, waziri wa heze habari za ndani. Marahaba mendji za ndani, tekeleza tangazo lahatru, ha ile dzina la sirikali, wonesa kaya zene zipviri nayi, apvo nge ndrongoo hama ndizo zitsidjiri tsena. Halafu eza pvili, kamwe nga couvre-feu, nge stahiliwao ni maraya, wandru waelewa ka couvre-feu, mzunguliyo, kaitsi kawaida. Apvo nge, narendelee namna iyo, sha emana wandru wafanyao couvre-feu iyo, yeli ze forces de sécurité, washinde wafanye hazi, masihu, ngamdjuwa ka pvanu, ze ndrongoo zadjiri, na pvanu ngoko, ngizo grave kisharia, wandru watrandie sharia, na pvo enquête ifanyiwao, nge ze forces izo kwatsina shwa. Lazimu wandru wabulie, wafanye hazi, na pvanu, ka leo wandru kwadja badili mwendo, na msulubu wala wanu wadjiruhusu, wavundzo maluka, tsuta, pine mndru, wo risque, ze forces, apvao, ze ndrongoo zidjo zike ndziro. Apvaha ngasi harumwa yambilwa maintien de l'ordre. Maintien de l'ordre, ngamdjuwa ka pvanu, yo ina sharti, wandru wafanyao eze hazi, ze namna lazimu, wo wanadamu, maraya, wadai iyo ndrongoo zo udjiri, yo ndeli ya démocratie. Sha, eka ngarengwa ampleur indji, indji hakuu, na ngwadjuwa ka pvanu wandru, kwatsu dai bahi, harumwa mahala, hau harumwa wakati bien déterminé, sha iyo yama insurrection kisharia, weke intervention, eze forces de sécurité, pvao, mwa he daraja, we ya daraja, hapvo ezombo zirumilwao, kazina uka sawa, kazina tsudjo estuka lacrymogène ba. Apvo nge ngarisao, izo zi, si waswili stadio, ngarisao maraya, haswa, puisque wanu, mndru angalia wanu mashababi, waredjei harumwa ze ndrongoo zao za kawaida, amani ne salama ziredjei. Eba wakati unu, ze mbawa za hifadhwi namna mlo nazo ngazilekio, zishinde zijadidishiwa zaidi, harumwa ze ntananta za Ngazidja ili ushinda wakabili wa mashababi wa taifa. Oui, kama sitabu pale huu, kama mlo angalia basi ndrongoo ngizo Moroni. Ikazi dépassé mbapvi Moroni, ndele bavu la Itambaya. Sha harumwa Ngazidja kamili, kapvatsi hata taabu. Na bala karaba Moroni, tsi nde miraya pia. Eka mlo angalia zinu namna zakaja, namna zilio leo. Mdru sante ka pvanu, quand même, au niveau ya heze forces de défense et de sécurité, wa maîtriser ze ndrongoo. Apvo nge upande uwo kapvatsi harara. Sha, djwandza ze ndrongoo zinu zi haraka. Ngamdjuwa ka pvanu, kade mapolisi, kade magendarme, au majeshi, wanu ma professionnels. Wanu wandru wazoweya ze ndrongoo zinu. Wawizo hazi, eka ntsu mbili, ntsu ndraru, mfumo, mfumili, kwadjushinda wakabili ze hazi izo. Sha, eka mdjuwa ka pvanu, ndrongoo tsi nde ufanya zinu, wambilwa maintien de l'ordre bahi. Ngamdjo handza wanadamu waredjei harumwa ze hazi ne maesha ya kawaida. Ila nganyina ujimlifu, waheze dégâts matériels zafanyishiha ha daraja yahe mdji wa ezi, ha wakati unu risabu isinga zifanyishihao. Bon, raha, karidja waswili stade iyo, sha kamlongalia ze dégâts, namna zilio, ngapvo dégâts, sha kapvatsi dégâts sa zila, kapvatsi ndrongoo nkuu nkuu. Sha bon, le kuko, bon, le namna iyo, tu vois, mna mahala, on doit chagine, mndru, malasa ya, on doit dja wazime, pare ibalwa, ma, je dois, sha kapvatsi ndrongoo, kamlongalia na vijana, quand même, les situations ngiyo maîtrisées. Likalima wadjaaliya wana wa Komori, harumwa ye jimla yahe masiwa. Mfi, de amani. Namna rais wa daula, yo, zizi wanadi, kapvanu, kana ka ndrongoo, kana ka développement, kana ka maendeleo usoni, eka kapvatsi amani. Apvo nge sisi wandru, nga suwabili amani, lazima wake amani harumwa entsi. Iyo ngiyo muhimu. Edjo ndrongoo ridjo kaufanya, lazima wake amani. Amani, amani, amani. Marahaba waziri wahe mahakama, Njaye Ahmed Chance, marahaba waziri wahe habari za ndani, Mahmoud Mohamed Fakreddine, washilizi hama ni heli mwa zidunga, Mngu namlaze wema, na idjana ikao rapakiana ne dunia, na ngari wema Mngu ya ukaya ye mashababi, wadjo usimamiza amani, ha ukaya ye ntsi inu yahao, inde maudi yahao, apvo nge, Nafisa Amada Simbamba, Hassan Njaye kanga mshiliao, na ninaze antenne wakati unu. Marahaba mendji, mwana Djumwa Papa Ali. Hizo kao ndizo warihunishia, nasi ngaridjo mweshelezani ukaya rika pvamwedja na mwana Djumwa Papa Ali, rangu nda iho jumba la wizara yaheze habari za hundani. Ha hwendelea ne taarifa habari yahatru, baada zadjiri usiku wa djana mfumtsanu, watrangazadji habari wahe ORTC wazungulia harumwa ye mabavu yahe Ngazidja ili ujua ye namna ye hawa yashelewa le trasi lahe yahowa ya leo. Na mwana Djumwa Papa Ali hazungulia harumwa omdji wa yezi Moroni ili uyenshi ye namna ye hawa yashelewa, na ridunge he namna inu. Ishelewa ya mvua na mikukuma na baadhwi za nyipepvo harumwa ye jimla yaho mdji wa yezi Moroni. Na hunu izo ratanabahi ndo ukaya baadhwi ya mashababi ngwafanyao ukaidi ya hwandza washindane ne ze mbawa za hifadhwi. Heli ikao ngapvo wabaliya makupukupu harumwa ye ndzia ya uheya Ntsudjini waswili ye loteli ya Golden Tulip. Wabaya ze ndzia, utsongeza ze mbawa za hifadhwi, warumia zinu rambao gaz lacrymogène ili watsambaza waruhusu wabuwe ze ndzia, wasahilishe omzungulio wa wakazi wala harumwa ye ndzia ya la aéroport hudja Moroni, no wala Moroni hwandza waredjei Mitsamihuli ne mabavu ya saya. Almuradi, baanda mibabandrano mibaina yahao ne hifadhwi ha magaya na gaz lacrymogène, mbawa ya hifadhwi ishindi ibuwa ze ndzia, wandru ngwavirao, pvanu rizambao pvwatsina tabu. Moroni pvo rawasili harumwa omraya wa Hadudja, ritanabahi ya ukaya ye mashababi ngwashindanao wadjau ne ze mbawa za hifadhwi ngwafanyao inu rambao résistance, ha upveha magaya madziro ya wapveshelea ze mbawa za hifadhwi. Hunu ze mbawa za hifadhwi ngwafanyao inu rambao résistance ili washinde wa disperser ye foule ha ndzia za gaz lacrymogène, ama mashababi yanu ikao ngwao zaidi ya 20 ngwaonesao résistance, kwatsu roha ngwafanyao ukaidi kabisa wakati ikao ze mbawa za hifadhwi wandza wa disperser le fidjo linu. Almuradi, ratanabahi harumwa omdji wa Moroni, baadhwi ya wahuzaji wafanyao zihazi zahao, hwandza wasahilishe wakazi wahundre bakuti warumie usiku wa leo, ze boulangerie hama Nasibu ngefanyao hazi ili haina mkazi ikao ngena uhutajifu wa mkate, haumba hindru, yashinde ya parise, ha ukaya ngamdjuwa ukaya kapvana mwanadamu uyenshi pvwatsina shahula. Izo ratanabahi mvua ngwendo na usiha na hunu, baadhwi za ndzia ngazibulwao ne mbawa za hifadhwi, zirudi zibalwa ni wanazidjana walio wakaidi. Apvo nge omdji wa yezi ufanyishiha mdji ikao kawaida ya usiku kaitsu endelea. Sha kedjatsongeza ke nusu ya wandru walio na uhutajifu eki kwashindi wapvira ha utsaha eze haridja zahao, baadhwi ya mazofera wasanao wafanye ze taxi, sha ketsumkinishiha uka ndzia zindji zilihaniha. Mwana Djumwa Papa rangu nda hunu Moroni. Wadjau harumwa le bavu la Mitsamihuli Mbude, ikao ye mdjumbe habari wahe ORTC udjihundru harumwa le bavu linu, Al Haddad Saidi hazungulia wadjau ili unishiwa zaidi ne namna ye hawa yashelewa harumwa le bavu linu. Kabala wa Mitsamihuli na Mbude ngaridjihundrao harumwa hawa ya amani na usalama. Pvanu rizambao hau rambe randzi le tasi ye mvua nge nyao haundo, na baadhwi za mahala ikao ngapvumiao mna upepvo na miguguma. Ama harumwa ihawa ndziro ya husu mbalo ye mapare, izo ndrabo harumwa mkabala wa Mitsamihuli na Mbude, kapvatsi pare ya baziwa, o mzungulio waho wanadamu ne magari ngaufanyishihao pvatsina tabu itsokao yontsi. Harumwa midji 38 yapanga mkabala wa Mitsamihuli na Mbude, kapvatsi tabu iparihanao harumwa ze ndzia zontsi. Ze tabu ziparihanao emakati yanu ndapvo ikao ngapvo baadhwi ya mapare ikao ngayo mayi kabisa, o mdjo wahe mvua usababisha emapare yanu katsuvirishiha, holiho ndo mzungulio wahe magari na emidzo. Sababisha o mzungulio wahe magari na wanadamu kautsufanyishiha haundo, hasibabu ndo mtsimbiho wahe mapare yanu uhusu ye mvua. Sha omva wahe amani no usalama ngazipvepveyao harumwa le djera la Mitsamihuli na Mbude. Edjo kahandza yadje harumwa le djera linu, ngudjo djuwa yadje pvatsina tabu itsokao yontsi harumwa omkabala wa Mitsamihuli na Mbude. Harumwa omva wahe ze hazi, randzi lo usiku wa djana, o wakazi ngwadjihundrao harumwa ze hazi kawaida zahao pvatsina tabu itsokao yontsi. Hauka karandisa harumwa ye majumba ya kisirikali yontsi yabuwa ngafanyao hazi, randzi ya sirikali hudja ya nafsi ya nuramba mfano nde ze banki, randzi meki ze banki zidjihundrao harumwa mkabala wa Mitsamihuli na Mbude ngazifanyao hazi pvatsina tabu itsokao yontsi. Sha wadjau kamwe haririya harumwa ye shindru ikuu sha Mitsamihuli, wakazi wadjitekelezao haundo pvatsina tabu, randzi wahe shahula hudja wahe shereo ngaziparihanao pvatsina tabu itsokao yontsi. Karidjo hundra ka wadjau ye maduka ngafanyao hazi pvatsina mushkili itsokao yontsi. Omva wahe hifadhwi kapvatsi tabu iparihanao. Hapvo ikao randzi ye gendarmerie, randzi ya Ntsaweni hudja Mitsamihuli, ne police nationale, na eze police municipale za midji, ngazidjihundrao harumwa ze hazi zahao kawaida pvatsina tabu itsokao yontsi iparihanao. El Haddad Saidi randzi nda unu Mitsamihuli Mbude ha faida yahe ORTC. Harumwa le bavu la Mahame, Mbwankuu Ahmed Ismail, ikao ye mengoni mwa wajumbe habari wahe ORTC harumwa ye bavu ya Mahame, hafanya ziara wadjau ili urunishia zaidi namna ye hawa yashelewa. Nde namna iyo, mimi Ahmed Ismail harumwa mkabala waha Mahame na Mbwankuu yinu. Rangu ndo le tasi la usiku wa djana uwasili pvo saa 6 za mtsana, ye hawa ngiyo hawa ya amani na usalama, kapvatsi tabu itsoka yontsi, baina he maraiya waho mkabala wa Nyuma Mro, nane maraiya waho mkabala wa Nyuma Msiru. Le tasi la usiku wa leo unu hali kadhalika, kapvatsi shiumao mnyao. Izira la hizi lo ukaya owindji wahe maraiya, kwatsudjuwa waroha mwandani hata sibabu ndeze mvua ndziro ziremao mkabala ye makati yanu nano pepvo mdziro ikao ngaundao na urema harumwa ye mabavu yanu iyo mararu. Izira la hizi lo ukaya ze anzima zontsi zirengwa ili pvatsikaye mba tabu itsoka yontsi. Rishuhudia le djumba la préfecture libuwa ze hazi kama laada ngalendeleao. Djabu yakaya le shirika la mwenje la Komori, beshe makati ya mwiso yanu mwenje kautsi, ima owandru hazi ngwauhadhiri. Upande wahe le djumba la CMPSF, owandru hazi ngwao yapvo djabu yakaya ye maraiya ngwatekelezao. Hali kadhalika le shirika la Comores Telecom ngwaendeleao ne ze hazi zahao, besho ya mushkili mdziro ngauparihanihao harumwa ye connexion, uhusu wala wandru ikao warumia ye connexion ya alini makati yanu ngwaenshio harumwa udziro kabisa. Rilahizi ya ukaya ye meki ya Mbeni ze hazi ngazendeleao. Upande wahe shilo rambao le centre commercial, kapvatsi hata mushkili. Haina raiya ngurengo le gari lahahe, hawaswili harumwa mdji wa Mbeni, hahudja yarenge taka yarudi yaredjei wo makazini. Eli no yatorwa moyo le tasi la usiku wa leo unu ndapvo yakaya, omkate kwadja waswili harumwa omdji wa ezi wa Mbeni. Mirondo ha mirondo hapvo yakaya, wandru wazoweya ukaya le tasi, waurenga omkate wa nasibu, Nane ze blanche mbali na mbali ikao ngazidjihundrao harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Leo inu wandru ikao ndo waruha ye jukumu ya urenga omkati wa Moroni, wahimi watsahe mara ya samaha, hapvo yakaya kopisi ya roha Mbeni, hawaswili harumwa omdji wa ezi wa Moroni, hapvo yakaya mkini ya ukaya ngapvo baadhwi ya ndzia zahenda na ubalwa. Almuhimu, rangu ne makati yanu hata na pvasa, ye hawa ngiyo hawa ya amani na usalama, kapvatsi hata mba mushkili itsoka yontsi. Komia ya ukaya, tsi le gendarmerie, tsi le la police, wabaki harumwa ze bureau zawo, kapvatsi hata mba tabu. Ha ukaya kapvatsi shabalwa, kapvatsi mnazi udjo hamba u, koya djo hamba miembe, au ye magaya, au ye mavine. Wandru waelewe ukaya, ye amani usalama, ngizo wajibu zibaki harumwa ye ntsi yahatru makhsusu, ndo harumwa le bavu la Hamahame na Mbwankuu. Zinu ngarizitambao hapvo yakaya rifanya ziara makhsusu Ahmed Ismaila, mjumbe habari ORTC, rangu ro mkabala wa Hamahame na Mbwankuu. Iho Mbadjini Mohamed Mahmoud hazungulia harumwa le bavu linu na yengu hakikisho ya ukaya ye amani ye hala dara harumwa le bavu, nasi narimwishiliye. Nde namna iyo, randzi nde le tasi lahe yahowa inu, ye hawa yashelewa harumwa le bavu ya hunu Mbadjini, ishelewa ha namna ndjema kiasi ya utosha. Holiho ndo msadjadja waka wadjiri usiku wa djana waka wasababisha udziro waho mzungulio wahe maranya, ha udjua wafanye misafara mbali na mbali yahao, ya ufanya zila kharaja mbali na mbali za utsaha maesha ya usiku, pvanu rizambao wakazi wazunguliao pvatsina mba taabu itsoka uyontsi. Hunu baike ulawana ne miri, ne magaya ya mawe, uwaswili mabombo ya magari yakavulizwa mo ndziani, hunu yende na usunzusiwa, na wakazi ngwazunguliao pvadzima ne magari yahao, baike ha udziro mbapvi holiho kayadjashinda ulawa kabisa kabisa, lakini ngwapvirao, wewaswili hula mahala nipvo kayao ndo wadhumania. Izo ratanabahi, randzi nde masihu ya djana, ye gendarmerie waswili ye polisi ya twaifa, ngwao djuma uzungulia tsi bahi kwadjalala, sha waka djuma uzungulia harumwa ye midji, ha utunda ulawana ne namna pvo kayao, nde hawa iliyo. Amuradi ulawana nizo rashelewa pvanu tasi, e maranya ngwazunguliao, ngwendao harumwa ila misafara mbali na mbali, randzi wendao harumwa ye majumba ya madzihiro, waswili wendao mo zindoni, na wala pvo kayao, ngwadjiundo wende harumwa ye masanduku ya mali. Almuradi uhundra pvanu rizambao, hama nde hali na kadimu zilukuru, ye mvua na baadhwi za wananyi pepo, nde ziliyo na hidja huliho ngaziuno wakati wa sihazi, sha katsi zuli aswilani, yani katsu sababisha iko wakazi kwasudjua ufanya ila misafara mbali na mbali yahao. Na hunu ye préfet wahe bavu ya Mbadjini ya Djalo ya Mze Saidi Humadi, hende na uzungulia ha udunga le kusi, ama kadjatso salia yabaki ho bureau hahe bahi harumwa le djumba la préfecture, lakini haono ya ukaya ngiyo muhimu yangalie ulawana ne namna pvo kayao ndo wakazi washelewa, ne namna pvo kayao ndo wayenshio, uliho ndo mzingulio wahao, nasi narimwishiliye izo pvo kayao ndo yatanabahi, préfet wahe bavu ya Mbadjini ya Djalo ya Mze Saidi Humadi. Zandani ngambesho marahaba population yahatru ya Mbadjini, amwe midji 26, na ubeshila marahaba forces de l'ordre, ukao ilo harumwa le bavu lahatru. Bon, zandani ndo kana, kiri wandru ukao, des éléments incontrôlés, ukao wadjua masihu mshilo pvo tasi, watia miri iyo ne mawe na ndini. Bon, usiku wa djana. Bon, kadzarishangazwa haku haku, parce que wao wandru ukao waswalitiwa ni wandru ukao wandzo yezi, si wana zeno kozi zo siku ya, ena mndru ngeno wakati wahe wa uruma. Bon, donc, leo inu, rishindi, rifanya eza kufanya zontsi pia, ndzia randzi djana zibuliania, wanu ngwapvirao, fanya ze haraja zao. Bon, rishelewa leo inu pvanu tasi, alhamdulillahi, bon, ze ndzia toujours, izo nana wandru ngwendo mo likoli, zeno ko pia ngazi fanyishao. She tabu rihundrao pvanu ili. Yo tabu ya hairi ya ukaya nde mvua. Nde mvua, mvua ngenyao, bon, na menace za upepvo, bon, sha kazishinda zazia, ze wandru wasifanye ze haraja zao za kawaida wadungo fanya. Opvo nge sisi unu harumwa Mbadjini yahatru, karibesho marahaba, nkado pvili, force de l'ordre, commandant de la brigade ya wahatru, bon, ba, zeno ko ngazendo normali, kapvatsi menace ya wanadamu, kangwa menacé, ukana wandzao wafanye ndrongoo nya fulani za uminya le bavu lahatru. Sha ndo tsukaya, nda izo za pariania wandru wao, watutu wao, madeleka wao, wanda wakavurize emawe yao. Bon, sha ngam wasiya mimi ni utoao, mto wasiya, ukao mi utoa nadi harumwa le bavu lahatru, wadunge izo wadungo ufanya, izo wadungo ufanya, alhamdulillah. Watsikubali wandru warengwa watrilwa magarini, wambwa ngwasiyo Moroni, wandru wafanye msadjadja iwo, djo msadjadja ufanyishihao iwo, ha? Ba, artsu zo mbele ya zifanyishiha hunu, sha ngamie, ngamwamini, ngamrassuré population yahatru ya Mbadjini kana wao tsi malaba, nde ilahi mngazia hamba, mpaka pvana daba la Mbadjini. Apvo nge leo inu kapvatsi wakati ukao, wandru wa Mbadjini wadjo trilwa magarini, hari wase mroni, wende wafanye midafana iho. Honesa ya ukaya, kapvatsi sha tsauliwa ye amani, ha ukaya ngapvo kaya, yeka ngapvo amani, yapvo kapvatsi so udjo ufanyishiha. Na iyo nde isababishao, weka yawo msomo, wo ununo, we djuwa, we angaliwa, hosoni mwao wanadamu, na hayina ndrongoo itsoka uzontsi zihusu ye maesha. Lakini, eka amani kayitsi, yapvo ko zikiriu, harumwa ula uhayati wa kibinadamu. Randzi nda hunu préfecture ya Fumbuni, Mohamed Mahmoud, ORTC. Holiho nde hawa ivumiao harumwa yentsi rangu nde mfumtsanu yinu, Docteur Jabir Ibrahim, majori harumwa ye lapitali ya El Maarouf, ngufanyo ujimliso heza jiri rangu djana uhondra leo yinu. Naye harenge shwabaha ya upvosheya marahaba ye ekipu yafanyao hazi ndaye niyo, he hazi upande wa mwana waifanyao ha uhubiri ye maraiya wa Komori rangu ndo wakati unu. Naye narimwishiliye. Tsina urantsu shukuriya ye o wandru wendesao ye service ya hunu urgence, ole ma brancardier, udje ma secrétaire, udje ma aide-soignant, udje ma infirmier, udje ma médecin, he jitihadi wadjitoleyao harumwa entsi yahao. Eza pvili, lazima rende muhumono watranga wahatru wahe mna mwana wa maha 21, enamna rambilwa 21 ans, ya sabadi ngwe e dunia. Hazinu ye taarifa habari yahatru ngayendeleao. Ye mudiru jimla wahe le jumba laho wandru hazi wa sirikali nguparo haina mndru hazi wa sirikali yaredjei ze hazi kawaida zahahe rangu maudu hasibabu ya ukaya kapvadjashaishiwa hatuwa ya mziyo hazi ne madhwamana wahe daula. Kapvatsi fête ya, décret fête ya mwiso no ke déclaré wa nyumeni dès le 1er janvier 2024. Sinon, kapvatsi fête, effectivement, rika harumwa wakati wa siasa, ri asi harumwa wakati wa mvua, ridja djana hondra leo, djana pvo mtsana hondra leo, pvwashelwa situation ikawa mbese, nge facilité wana absence mo hazini. Tsina habari kwatsuenda hazini, bese djo mkini ho kandru kwa constaté o, ukaye hazi ipvunguza, bese kandru kwatsuenda hazini ze lera za kawaida, sinon ndja parisa remarque itsoka ontsi yale wana mahalani, uka ngapvo service za ba. Yapvo ndo upara wandru hazi wontsi pia, uka heni namna itsoka yontsi, sha rike mo hazini, he kiasi ya hezi nafasi zidjo humkiniha. Rika harumwa hawa, djana pvo mtsana uhondra leo pvo tasi, kawa mbese djo mkini heke pvaka mbapvi za nihara, au pvaka uhara, djo mkini heke circulation mbese kedjaka ndjema, sha sontsi pia ngari constaté o, uka ye circulation iredjei, ye amani ngeredjei yo. Hamba pvia pvo ndo appel wandru hazi wontsi pia, insha Allah, randzi maudu riredjei ha namna ya ukamilifu harumwa ze hazi zahatru, ha uhifadhwi na ustehi ze haja zaho wandru hazi, zaho wa Komori. Amrengo mfano, leo ngasina haja harumwa ze état civil mathalani, ngasina haja, mndru ulo na zindru ho duani, wandzo azitowe, no mahala hontsi pia, o maranyi eka ngona haja harumwa administration, karino djo udjinika iruhusa ya uhamu mahala honi rikentsi, eka ngapvo fursa yo kariwa sahilishe ze haja zawo izo. Rilawa harumwa kampanyi za tsuka nyangu za uraisi quand même, ngasi makati ya mvua, yo ngarona usontsi pia, rishelwa una hawa ya mvua na upepvo, djana pvo mtsana hondra leo, wandru wa constaté uka pvaka nyidziro za circulation, pvaka hawa ikao kedjaka ndjema ndro, sha sontsi pia ngari constater tsena ukaya ye calme ngendo no redjeyo harumwa ye ntsi. Yo nde mana niparao ye jimla ho wandru hazi wakubali waredjei ze hazi zahao. Mvamrwadji wahe taarifa habari yinu, ye Ocopharma ya Ndzuwani istakabadhishiwa zana za unono ye mfumontsi rakaniyo ne wizara yaho unono. Ho munasaba unu, mahafali yadjimiziha nayo yahishimlwa no mrengo funvu wahe wizara yaho unono nana madhwamana wa majumba ya dzihiro. No msaada unu ukusudiwa majumba mfukare ya unono yahe lisiwa la Ndzuwani. Naihani Yusufu hadungu mjarada unu. Zini zana zapangiha ha maulili, magari ya hurenga wawade wa dharura, mashini za hupvima tension na zangina. Ini barnamaji ya Compass ya idaula ya Komori iharamiwao mali na lisanduku la mali la dunia ile ije isaidie mabavu saba yahusu ne swiha ya hunu Ndzuwani. Madhwamana wa ya mabavu wahusianao na iswiha watakabadhishwa izana zini, wajiviwa hayo pvwekao waka na ukosefu wa zana. Risimia Mungu amba zinika, amba nde ripvolozo leo, kutsojana zangine tsena, insha Allah. Rumie Allah subhanahu wa ta'ala, aripve taufiki rizirumie harumwa ndzia za rahara, isifaitishe wasi no umma wa Komoro ntsi pia. Apvo zinika amba rapvolozo pvanu zitsosaidia, mana rika na manki kabisa kabisa. Apvo zini ziraja pvolozo pvanu leo, tsotsongesa insha Allah, iswiha ya mara, yeke iswiha ndjema. Tariki amba yani harumwa taabu nyingi rikana amba rikana zo zilawe insha Allah. Normalement, initiative ndjema, mana zimbio isirikali ne gouvernement wazendao a projet, à partir ya projet Compass, wasenda mbio ma soins de qualité. Apvo ne karisi magua soins de qualité, zo ressources humaines zanyesewa, ne wasi, niveau ne izana. Yani, vavo ça veut dire kwamba vaka zana za kavu hasa na serikali, leo, minimum seringue électrique zini, zo trongo za électrique, zi, ye malili, zi trongo zo pia, vraiment, zikana souci. Harimwa yentsi, mbe leo, neka ri, javani, jartakabadhi zana zini, sifikiri ma iswiha yatru, itsoka ndjema, mara watsopara, wajar kwezi lopitali, watsopara, ziwo ndjema mana izana zo za vavo. Zini zana zatrulwa harumwa conteneur za para saba, zistolwa harumwa mikabala saba yahusiana ne swiha. Nde lapitali ya Mpomoni, nde lapitali ya Sima, nde lapitali ya CMU ya Mtsamdu, nde lapitali ya Wani, nde lapitali ya Tsembehu, nde lapitali ya Domoni, nde lapitali ya Nyumakele. Équipement zo, zo équipement ikamba ne, équipement nyingi msizona zo za harumwa ma conteneur ikamba ne viri ta sita ta saba. Harumwa ze équipement zo, vwa équipement za réanimation. Minhum, appareil za extraction za oxygène, vwa pousse-seringue électrique, vwa tensiomètre, vwa stéthoscope, vwa doppler, vwa ntrongo nyingi. Ipvo libakia la vile ze équipement zo, vwa zinzirongolwa mane, équipement ya ze espace de bien-être. Hauka mane hamwe emidji mbali na mbali, rina zandza ikamba rizenzi za wana tsa titi. Wajue, wapare zandza za ukamba ne, wangadze, ili yankili yao ijue iba sauhe. Barnamaji ya Compass ini ya husaidia iswiha harumwa mabavu ye shisiwa sha Ndzuwani ingia ndziani rangu de tarehi 17 ya avril mwaha 2020, ikao madhumuni yao de hutsaha wakazi wapare unono mwema. Shama la Mbadjini ya Djwa Lohutswa ikao loshuhulihaniha ne maendeleo ha upvwadzima no wakazi wa ntsini mwa shongo, walahiki ujumbe wanguha harumwa le jumba la ubalozi la Marekani hunu Komori na Bushini. Eziara zinu ngazindjiao harumwa wo mshirikiano ulio baina yahe balozi wahe Marekani ne madhwamana wahe le shama la maendeleo laho mdji unu. Aliyau Ayuba Abdallah ha upvwadzima na Ibrahim Kavavo wende na usasi habari. Yinu de mara ya mwando waona nao ye madhwamana wahe le jumba la balozi la Marekani lidjihundrao iho Bushini, ne madhwamana wahe lopitali ne notabilité yaho mdji wa ntsini mwa shongo, ha handza watshinie nvu ye anzima yaho mwenje wa djuwa harumwa le bavu, mahsus harumwa ye lopitali ha uwanika mapano. Ye anzima yinu ngaidjo ruhusu zihazi zindji zahe lopitali zende ndro. Ngaridjuwao ze taabu ziremao harumwa yentsi ne barnamaji ilio harumwa yentsi hapvaha ya ukana wandzo walitriye zinu nahau za ho mwenje wa djuwa. Apvo nge le shama lahatru linu ikao si ufanya projet zahe midji yahatru hele le bavu inu projet ya nne. Rifanya kandzi ile Mbude, Dembeni, leo ngasi ntsini mwa Shongo, harumwa projet énergie solaire, ili ridje ritriye mwenje wa djuwa harumwa lapitali yahatru inu. Donc, ritsaha le tarajio ilo, baada ya madhwamana wahe lapitali Docteur Asmini yarifanyiliya ye remarque ya ukaya omwenje ngorengwao ha windji, ze taabu za wakati mwanamshe yandzo yazaye, wakati mwanamshe nguna mangurengo risque, ngapvo laboratoire pvala, apvo ze analyse katsufanywa wakati ya ladhimu, ha taabu ya mwenje. Donc, baada ridjuwe remarque iyo, pvatsu si shama, rende, de ritsaho msaada wahe balozi wahe Marekani, pvanu Komori, na Bushini na pvanu Komori, warisaidiye mapesa ya uruhusu rifanye hazi iyo, na warisaidiya mapesa ya 9980 dollars. Yawo nde mapesa ikao warisaidiya, ridje rifanye o mwenje wa hele djuwa, harumwa ye lapitali yahatru inu. Donc, mzo mtanabahi ya ukaya, o mdji wa Ntsini Mashungu waka pvanu, haswa ndo wanamdji, ikao ngamdongeshwa basho ni wabeshele marahaba mendji, mana ndo waka utayarisha omdjo waho wadjeni hatru pvanu, ili rishinde ribasauhe sawa ne mabavu marwadjina ne midji ya Same. Donc, yapvo ye projet ngedjo sa ye mapesa sa yariwaswili, yapvo ngaridjo ndja ndziani emizi inu, ili rishinde rihatimishe, rombe Mngu ka Mngu apvendze ifuzu, ritsikane taabu ya mwenje harumwa ye lapitali yahatru inu. Apvo baada ya wadjeni wadja waono mahala, waono maraya, apvaha ngarombao harumwa zintsi zinu ridje rifanye mkataba wasi na ye, yahundra ye projet, yahundre marché, ridje rifanye mkataba hunu lapitali tsena, pvwadzima ne madhwamana wa mdji, waone ukaya riwafikiana, uka ngarifanyao hazi inu harumwa muda fulani. She projet wiyo, ngasina ye nafasi ya hwenda rangu octobre rakubaliwa ye projet, apvo rangu octobre, rasinye convention, hata mpaka septembre, yo ngasina wakati uwo. Sha puisque inu projet ya ukaza mapano na hindri na djao, ngamfikiri uka mwezi hau ntsihu ndraru tsidjodjuwa zitoshe. Shama tsamba, le shama lo lahe midji 19 yahe Mbadjini Ouest. Lo paro ACBOD, ikao mi nde raisi wa halo. Shama ikao rifanya projet ya Nkuhu Kanzile, projet ya atelier de couture Mbude, projet ya Mbe Dembeni, leo ri ngasi Ntsini Mashongo. Holiho Ahmed Bakar, omtrio omwenje wa djuwa, ngedjo usaidia omwendeleo usoni wahe lopitali. Omdji wa Bangwa harumwa ledjera la Hambu wodjulihana he malozi ya kiaswili ne zitanafu ndjema ziko ulaya. Zinu zisababisha watrangazadji wahe ORTC wahadisi pvwadzima na baadhwi ya walozi waho mdji unu. Ikao wourekebesha ze videti eka zihundrana na taabu. Narudunge mapicha ya Ibrahim Kabavo ne matalazuzu ya Andiau Ayuba Abdallah ha mara ya saya. Harumwa omdji wa Bangwa Hambu, riwonana na baadhwi ya walozi ili udjuwa ye namna waendeleao ne zihazi zahao zahena usiku. Na ika shwabaha hosoni mwasi, hodjuwa zaidi zihazi zahao. Mengoni mwa izo, ndele trengezo lahe ze vedeti zahao, eka zifuha hau zipasuha, ili ushinda wazirekebeshe, warudi waziredjeze ho baharini, harimwa hifadhwi ndjema. Na zihazi zinu zofanyishiha ha resine na zana za saya, wako uzibianya, hau zifanya hazi. Bien, elio ele sheko shatru shilio pvo shilo na mawe na ndrongo zindji, si ufanya dépannage, kaifuha renge mashini rifonse, rikaza resine, ya hutsoba ya rende mbwani. Haina mndru katsofanye mele dépannage. Ola pvo dépannage ka ukaza le kabwana ile nde lipuha pvo kuna huwaswili. Libanda pvo ramba dépannage, sha pvo wandru ngwaono wenyi wakofanya ze dépannage izo. Sha haina mndru kuna tsodjuwa udje urenge kabwa ukaze mdjumwa ye range, ngeladhimu pvo urahatse ukaze. Eshele pvaho iyo ndo barini udjo huwaswilisha. Bapvo eka huifanya nayi, le kabwa wakaza lipuha, yapvo kuna huwaswili pvanu. Sitso hulindia hata bahi, pvale kakari huono. Halafu apvo ngeladhimu mndru ya, ila ni mana kasuka na mashini, rikana patrasi, ripvutende ripvwe patrasi, ngeri rahatse he mashini, rikaze. Yapvo eka rifanya surudi renge mashini, rirahatsa, ridjo pvahe range. Selo he nkovu. Eka ukoza haku, wo uhoma. Eka ikoza hambapvi, wo uhonda, wo ufanya hamba haraka. Haini mlozi etsodjuwa, uliho sisi, nde hazi yahatru pvo iko dju. Ngarisina meli mongo mfukare na mfukare. Yapvo haini mndru yapvo, yo hudjuwa ufanye meli yahe. Yo hudjuwa ufanye meli yahe, holiho ende hazi rasoma. Yapvo e ndjema ya bangwa imwando, ndo pvo iko dju sha bangwa. Holiho re mlozi, rotso mlozi, sha haina usiku ze meli zatsuroha, yapvo mdji utso paralysé. Na haina usiku mdji, haina usiku walozi waroha walo wao mdji wo hubuha. Yapvo kwalozi kwadjenda mbwana, pvanu ngwadjulala na ndza. Sha karidjodjuwa ufanya hapvasa, risise hapvasa. Holiho yapvo ngapvo ahe hafiti. Yapvo ngaridjona kaihumu pvo dju pvala, sha pvo muoni rake djahuma. Yenda iho nasi ngarisi makati ya kashikazi, asi hazi. Asi hazi wo udjuwa uroha amani, wendo hundru pepo na fidjo. Yapvo ngiladhimu e meli ike ndjema. Ezi hazi zinu, zina besoin ya mwenje, hususwa bangwa. Holiho yapvo ika kapvatsi mwenje bangwa, yapvo we hazi hatru imenye. Holiho yapvo we roho wana fe ngondo watrenda. Yapvo ngazidjo huola. Yapvo unu mahala ni wandzao, pvado ka mwenje, hana kati usiku dzima pvatsudja mwenje. Yapvo ele ya hazi hatru piya imenye. E mezi ila raka niyo rido shinda rufanya hata ntsu 10 na ntsu 20 raharidjaona mwenje. Sha alhamdulillahi rabbil alamina, baanda e mezi inu idjao, ketsukiri usiku wa bure rahadjadja hundra mwenje. Ewa ngarishukuriya ombapvi, hususwa ngarishukuriya holiho, pvo iko dju pvanu, haina usiku e raisi wo yahadja Anzali, rikana iko pvanu sha itso, halafu ezi ya Anzali ya mwando, nde yadjaribuliya hambapvi. Idja hapvasa ezi ya pvili inu, hadja hariradjisa she iko. Ngarisina meli Mungu mfukare na mfukare. Ye hazi kaitsi nyangu hapvo yaka, ngaitsahao ilmu, harumwa wo mbihanyo ye zana. Mbihanyo mwi, wo utsongeza mwangamiyo wahe vedeti ho baharini. Yinu nde mana owandru wa hazi wanu, wafanyao ze hazi zinu ha tartibu. Kabla ya siuka za kifu ye taarifa habari yinu, ngaridjo udhukuru ye sport. Msomo wa ntsihu ntsanu ubulwa yahowa yinu iho Itsandraya, nele kungumanyo la volleyball la Comores, ho usaidizi wahe le kungumanyo la Kilemengu. Omsomo unu ukusudiwa ye mamuhakimu, ho munasaba wahe ze matshi za beach volley baina yahe Comores nele siwa la Maurice, omfumo ujao. Swadri Said hende na utasi habari. Msomo unu wa siku ntsanu wakilwa mbele na likungumanyo la volleyball la Comores, wandrisa yahowa yini harumwa mkabala wa iplage ya umuji wa Itsandra. Na hunu iungulidza wanashama wengi wa likungumanyo la volleyball la Comores, minhum wanu kao ndo wendesao ya malangadzo, baanda kao msomo unu wo ndo wakusudiwao. Ilo ndo handani yentsi ya Komori ireceveo, surtout nde yentsi ya Komori, nde fédération ya Komori ya volleyball, ireceveo compétition internationale wa mwentsi yahatru. Donc, iyo ngaridjifurahishao, ini ngedjo kutsongeza idjo wana hatru wadje waone namna iko uresheha. Ika ngasina équipe nationale fort, hama nde équipe nationale ya Cœlacanthes ya foot, yapvo wanazidjana wandze wake mfano wa wadunge, wahuwao, namna wakohura. Donc, yinu shabaha ihu, harumwa sport yahatru hunu Komori, ireshehe pvanu, wanashe watru, wana hatru, wangaliye namna sport yinu iko uresheha, ngedjo kutsongeza pvao, wadje waidunge, waitsabuhe, yede mana kasisi fédération, kurambu wa réorganiser hunu Komori, karidja haraya. Na msomo unu wa harumwa lidzitso la uraisi wa libavu la saba la libara la Afrika harumwa mkabala wa ivolleyball. Na wa imbeli zahe aonesa tu amba msomo unu wa muhimu, baanda kao hunu wa Komori wasilindwa waje warenge fuvu harumwa malangadzo yani, wapvo sibidi wajue zo kao nde zilo muhimu, haina mna kao nde ya hwendesa malangadzo. Artu tsena aonesa amba hunu ibarnamaji ya nyengi, wasi lazima ni msomo unu wende harumwa wakati kao nde wahentsiwa na likungumanyo la dunia la volleyball. Na wani kao ndo wapvolwa msomo, kawasipvolwa msomo tu wa uhendesa malangadzo, be wasipvolwa na djao msomo wihusu zinau za teknoloji, he namna kao nde ya utia malangadzo yani ha ndzia za internet, kayi nde mara handra hamwa ivolleyball, waparo shwabaha modeshini, azonesa omtaalamu kao ndo wapvelwa hunu masiwani, aja himilie mkabala unu. Na zahusu ya malangadzo, ujumbe wa lisiwa la Maurice wasilindwa hunu masiwani idjimwa ini, baanda kao watsudja wangadze na intsi ya Komori hama malangadzo maidi. Na lidangadzo la handa litsoka nde ya malangadzo ya Jeux Olympiques ya hoho Paris, kao zi matshi zihentsiwa amba nde fumo raru ini baina ya wantru washe na wantru baba. Na ifumwane umbele mwa iKomori, tsoka shwabaha sha uzunguha amba ende harumwa malangadzo ya libara la Afrika. Ngaruombao, Mungu ahipvendze, zi compétition zinu zipvire harumwa hawa ya amani, parce que madati yakaya ya retewa ne Fédération Internationale, mna rambiani, inu compétition zifanye qualification za he Jeux Olympiques za Paris, ne Jeux Africains zilo mois de mars, donc zose zihantsiwa lazima zireshehe. Apvasa ngaruombao, hena mkomori nguombo, rikina hawa ya amani harumwa entsi yahatru, namna kasisi unyesha harumwa amani rangu hale, kapvadja haya hila, kapvadja haya makafa harumwa entsi yahatru. Donc, riombe tsena ka leo, beshe sijini, beshe kapvadja kaya ye situation iliyo en ce moment hunu Komori, riombele le jeshi wo ngwadjo dja warisécuriser pvanu. Sha ye muhimu ngariombao tsena ye amani, uhandza Mwenyezi Mungu, ike pvanu ntsi dju, wadjeni wadjo kodja pvanu, wadjo hundre ntsi ya amani, ye ntsi ya matembezi, parce que yo muhimu rike na ntsi ya matembezi, uka ntsi ya matembezi rika ma touristes ngwadjo wadja harumwa ntsi yahatru, wadja watambia, uono kwezi mwana journaliste, swadri ye plage magnifique inu, kobidi rihundre bahati, harumwa ye compétition inu, yonehene dunia, yonehene harumwa ze ntsi zahe dunia kamili. Tsidjibiwa halisi, ikao mi mkazi, mi volleyeur mwa hunu mdjini, ikao tsifanya deux fois sélectionné aux Jeux des Îles, Seychelles na La Réunion. Tsidjibiwa ha ukaya, tsidjibiwa neze juhudi zahe président he fédération, ikao Mustapha Said Ahmed. Tsidjibiwa halisi, mana rika wendji sha ze nafasi katsurihusu. Nshukuriyo pvo yatsurantsi ze ndrongoo zinu sha endeleyao, hata leo rionao ndrongoo dja zinu zatsuparo hudja hunu mdjini, surtout nda hunu plage. Na zimatshi zinu zonne baina ye Komori wamoja na i Maurice, zitwangazishiha harumwa mkabala unu wa i plage ya Itsandra. Wandzani, pvanu ndo rikamilishao ye taarifa habari yahe makati yanu, na upvosha marahaba ho ustahamilifu wahanyu, ha ubaki, ha udunga ye matangazo yahe ORTC, na upara ye amani no usalama ye hali dara harumwa ye ntsi ya Komori. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.